ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਲਾਇੰਟ ਆਉਂਦਾ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸੱਚਾ ਕਿ ਝੂਠਾ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨੀਆਂ ਵੀ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਦੇਖ ਕੇ। Client is not being truthful to you. It's better to get off the file. I cannot lie or I cannot misrepresent for the purposes of. ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵਕੀਲਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਟੌਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਕਹਾਵਤ ਆ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਕੀਲ ਕਰਨੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। What I understand is that lawyer, the pesha of lawyer is khandani. So every 2 days or 3 days, judge change ho janda India ch on that same trial. Right. ਵਕੀਲ ਧੱਕਾ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ। 3% cases go for trial in Canada. Only 3%. Rest 97% ਕੋਰਟ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੀ ਸੈਟਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। 5 ਦਿਨ ਦੇ ਟ੍ਰਾਇਲ ਦਾ ਖਰਚਾ $60-70 ਹਜ਼ਾਰ ਡਾਲਰ। ਪਰ ਰਿਫਿਊਜੀਜ਼ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦੀ ਸੇਫਟੀ ਦਾ ਕੰਸਰਨ ਹੈ। That country has to consider your refugee claim. Canada for some reason is is still not, ਉੱਥੇ jobs ਲੈਣੀ ਔਖੀ ਹੈ। Resettlement still is a concern. ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ ਐਂਡ ਉਹਦੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਕਾਫੀ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੈਫਿਊਜੀਜ਼ ਆਉਣ। ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਆਰਡਰ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕੋਈ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਓਪਨ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਆਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਬਾਉਂਡਡ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਆਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਡਿਫਿਕਲਟ। ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ, ਕੀ ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਦੀ ਆਪਣੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਜਾ ਸਕੇਗਾ? ਪ੍ਰਾਈਮ ਪੋਡਕਾਸਟ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਮੈਂ ਜੋਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਕਾਲੋਂ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਪੁਨੀਤ ਖਹਿੜਾ, ਸਿਟੀ ਲਾਅ ਗਰੁੱਪ ਤੋਂ। ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਆ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ। ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਫਾਈਲ ਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਫਾਈਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਿਸੇ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਚਾਹੇ ਇਨਸਾਈਡ ਕੈਨੇਡਾ ਹੋ ਚਾਹੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਫਾਈਲ ਲਾਈ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਆ? ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਆ, ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਜਦੋਂ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੇ ਹੋਰ ਕੀ ਰਸਤੇ ਨੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਥਰੂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਮਸਲਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਿਛਲੇ 16 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਪੁਨੀਤ ਖਹਿਰਾ ਹੋਣਾ ਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ ਤਜਰਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਪੁਨੀਤ ਜੀ। ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਜੋਗਰਾਜ ਜੀ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਔਨ ਦਿਸ ਪੋਡਕਾਸਟ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਨੇ। ਇੱਕ ਤੇ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਆਈ ਥਿੰਕ 15-16 ਸਾਲ ਤੋਂ ਯੂ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਇਟ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਆਲਰੇਡੀ। ਤੇ ਕੰਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਤੇ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਦੁਖੀ ਹੋਏ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਇੰਜੋਏ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ? ਦੇਖੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਤੇ ਵਕੀਲ ਕੋਲ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਬੈਟਰ ਹੈ। ਸੋ ਆਈ ਐਗਰੀ ਵਿਦ ਦੈਟ। ਵੀ ਆਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵਰਸ। ਸਾਡੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਐਂਡ ਵੀ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨਸ ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਦਾ। ਦੈਟਸ ਬੇਸਿਕਲੀ ਲਾਇਰਸ ਜੌਬ, ਰਾਈਟ? ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲਾਅ ਕੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਵਿਦ ਇਨ ਦ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਆਫ ਲਾਅ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਲਾਇੰਟ ਦੀ। ਦੈਟਸ ਆਰ ਜੌਬ। ਸੋ ਆਈ ਲਾਈਕ ਮਾਈ ਜੌਬ। ਯੂ ਲਾਈਕ ਇਟ? ਮੋਸਟਲੀ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਲਾਇਰਸ, ਉਹ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਖਫਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੈਠਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਜੋ ਹੋਰ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਸੁਣ ਕੇ ਮਤਲਬ ਬਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵੀ ਹੋਰ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ। ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੱਸੀ ਆਉਂਦੀ, ਬਿਕੋਜ਼ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਖੁਦ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੂਜਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਆਫਟਰ ਵਰਕ ਯੂ ਡੂ ਨਾਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਵਰਕ। ਯੈਸ, ਦੈਟਸ ਕਰੈਕਟ। ਪਰ ਸਟਿਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਈਂਡ ਤੇ ਹੈਵੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ। ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਹੋ ਗਏ 16 ਸਾਲ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਆਈ ਡੋਂਟ ਆਮ ਜੇਡ ਲਾਈਕ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਬਟ ਇਨ ਦ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਈਅਰਸ ਆਫ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਓ ਸ਼ਿਟ, ਅੱਛਾ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਜਾਂ ਇਹਦਾ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਓਵਰ ਦ ਈਅਰਸ ਵਿਦ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਯੂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ are more equipped with the knowledge, years of experience, but also you can present your case better. You understand what the law is, you understand how the judiciary works. Yes. So it gives you a comfort ki I can handle that situation. So yes, hun thoda ja comfortable ho gaya. ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਹੀ ਕੀਤਾ ਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਇਹ ਵਕਾਲਤ ਦਾ ਕੰਮ? ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੈਗੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ 2009 'ਚ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ with a law firm
and 2017 ਚ ਮੈਂ ਆਪਣੀ law firm ਖੋਲੀ ਸੀ ਖੁਦ ਦੀ, so I've been practicing for over 16 years now. Yes. ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ, 16 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ। ਹੁਣ ਤੇ ਫਿਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਹੁਣ ਤੱਕ ਡੀਲ ਕਰਕੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਸੋਲਵ ਕੀਤੇ ਹੋਣੇ। Absolutely, that's our job again, problem solver. So lawyer, and depending upon the area of law, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ clients ਨੂੰ counsel ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੀ reasonable ਹੈ, ਕੀ ਨਹੀਂ reasonable ਹੈ, ਕੀ solution ਹੈਗਾ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. So you are kind of, you build a relationship with the client. A client's case is not like, individually ek point pe aake khatam nahi hota. It's an ongoing relationship on that particular point. So you do develop that empathy, that relationship with the client where you really genuinely want to help the client. ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਵੈਸੇ ਪਰਸਨਲ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਲੈ ਲੱਗਾ ਮੈਂ, ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ? ਹਾਂਜੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਲਾਇੰਟ ਆਉਂਦਾ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸੱਚਾ ਕਿ ਝੂਠਾ ਹੈ? ਸਾਡਾ ਜੋ ਰੋਲ ਹੈ as I always say this in law, right? Truth is always in the middle somewhere, right? Achha. Especially in a family law context, let's say family law da case hai, they obviously एक person ने अपने accordingly अपने version थे, and it's not कि बंदा झूठ बोल रहा है कि नहीं, but he is playing victim in that situation and he's taking everything in a negative way. And the other side has their own story. The actual story is somewhere in the middle. But however, sada role hega to accept the client's story, ask for the right kind of evidence ki inu support karne le ki hega. Agar evidence support karne le nahi hega, then our role is also to say objectively, a case idda nahi successful hona, there are other options, other ways, right? So our role is to assess the evidence, accept the evidence, analyze the evidence, and give a solution. So it's a all encompassing role. Yes. Yeah. So ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਨੀਆਂ ਵੀ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਦੇਖ ਕੇ? ਨਹੀਂ, as we are officers of the court. At the end of the day, ਜਿੱਥੇ it's a black and white contrast in information, and the client is not being truthful to you, it's better to get off the file, because at the end of the day, meri jo obligation client wal hegi hai, but I'm also the officer of the court. So menu I cannot lie or I cannot misrepresent for the purposes of my client. Reject bhi ਕੀਤੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਕੀਕਤ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਹੈ? Absolutely, because ਜਿੱਥੇ client solicitor relationship break ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ confidence breaks ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ client ਮੈਨੂੰ truthful ਨਹੀਂ ਹੈ, and I cannot continue presenting this person, then it's better to walk away, because my role is, at the end of the day, if I know it's a lie, I need to be an officer of the court and present the fact to the court. So it's better to get off. ਇੱਥੇ conflict ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ, confidence break ਹੋ ਗਿਆ, so it's better to get off the file. ਅੱਛਾ, ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵਕੀਲਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਟੌਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਉੱਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ ਆ ਨਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਕੀਲ ਕਰਨੇ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਵਕੀਲਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ। ਇੱਕ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗਾ? ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਬਟ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਲਾਇਰਸ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਤੇ ਉੱਥੇ what I understand is ਕਿ the ਪੇਸ਼ਾ of lawyer is ਖਾਨਦਾਨੀ. It goes from one generation to another generation, and they are handed over that practice. Whereas ਇੱਥੇ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇੱਥੇ you are a lawyer, it's your success in the cases. Judiciary ch koi influence nahi hai tusi ke how are you related to somebody or somebody, there is zero influence on this. If law is blind, law is actually blind. So which means even if the judge has to basically assess the evidence they apply karna law. It's as simple as that, and as complicated as where's the truth, right? Credibility determination is the expertise of a judge, right? मैं ये नहीं कह सकती कि my client is more credible or the other client. The judge has to see both sides. The judge will ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗਲੀ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਜੋ ਡਿਫਰੈਂਸ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਕਿ ਲੈਟਸ ਸੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਟਰਾਇਲ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਇਟਸ ਅ 3 week trial, let's say. So every 2 days or 3 days judge change ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇੰਡੀਆ 'ਚ on that same trial. Okay. And I think it's a very different concept here, because it's the same judge hai. So the judge who's seeing a 3 week
trial with the same parties over a period of 3 weeks, ਉਹਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ to assess ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਸੱਚ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ. It's that one, it's the judge's perception of the evidence. ਕਿ judge ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਹੈ whether evidence is withstanding cross-examination. Judge ne dekhna hai whether objective evidence, medical records, other records, banking records, they're supporting what the person is saying. So on that basis, on a balance of probabilities, KD's story is more credible than the other side. The judge needs to make that determination. Not the lawyer. Yes. Not the lawyer. Not at all. So you can't be judge for your case. You can just be a lawyer, है ना? ਤੁਸੀਂ ਵਕੀਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ to present the evidence, present the case, know the law. The judge ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ to assess the evidence and apply the law and give a verdict. ਵਕੀਲ ਧੱਕਾ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ but judge ne you know what, it's a very good thing. There are some lawyers or some professionals who think that if they present a very strong case to the client, they can do that same in front of a judge. No, jo aapa TV shows te dekhte hain na, suits hai ya other TV shows and jithe you can be very extravagant in front of a court. ਹੁਣ suits ਦੇਖ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਵਾਹ ਯਾਰ ਲਾਇਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਰੱਬ ਦਿਖਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਨੇ. ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. It's the demeanor of a lawyer ਜੋ ਕੋਰਟ 'ਚ ਹੈਗਾ, ਉਹ it has to be very respectful. It has to be focused on the evidence. It cannot be duje side di insult karna, duje lawyer di insult karna. That is not acceptable. So decorum of the court is very important. Harvey Specter in real life doesn't exist. It does not exist in Canada. It doesn't exist in Canada. ਚਲੋ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਤੇ ਲੱਗ ਹੋ ਜੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ. Because every judiciary has a style. I think in US it's a little more we have seen the famous cases and Johnny Depp's case and also these are very exciting cases. So interesting to watch. But unfortunately in Canada we have a very boring life. We are not as powerful as what Loki show karde hai on the media, on the TV and those shows. But jab jury trial hunda hai ithe in Canada, jury trial hunda hai process jithe tusi random 8 to 10 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ from different walks of life ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾਉਂਦੇ हैं. तो judge ਦਾ role ਉਸ situation 'ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ the judge will tell the jury कि law ਕੀ ਹੈ and the jury will आपस च determine करता है कि whether this person was truthful or how the evidence needs to be taken, and it's the jury that makes a decision. So ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ a little bit more I would say a little more dramatization of evidences sometimes happens, but in a judge alone ਜੋ trial ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ it's very plain Jane. Suits the best character ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ? Harvey Specter. Best sure. Because it's negotiating. Yes. It's the negotiations that happen outside the court that really that matters. matters. ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ learn ਕੀਤਾ ਕਿ settling out the cases court ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੱਡਿਆਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ ਨਾ. Did you know only 3% cases go for trial in Canada? Only 3%. Rest 97% court to bahar settle hunde hain. There's multiple reasons for it. First of all, it's good thing that the court system, the lawyers are expensive. For an average, I'm going to say 5-day trial, the cost can be $60,000-$70,000. 5 दिन ਦੇ trial ਦਾ ਖਰਚਾ $60,000-$70,000 easy ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ. Easily. And when the cost of litigation and ਤੁਹਾਡਾ control ਨਹੀਂ ਹੈ on the outcome. Okay. Right? So, and it's not ki tusi siddha trial te andar. There are various process of going through a trial. It takes 2 to 3 years to take a matter to a trial. And ode vich jo cost hai oh alag cost hai, trial di cost alag hegi ya. And when judge ne determine karna na, judge ne negotiations nahi karni allow karni. Judge ne plain simple determination deni, judgment deni hai. And whereas when you negotiate, you can come up with a middle ground. You can come up with a middle solution. That can be partly beneficial to both sides. Win-win for everyone. A good settlement jo hundi hai, kehte hain, neither party is happy. That's a good settlement. Acha. Now, dono nu laga ki main kuch de raha hai. Not like making both happy. It's like neither like of them they're happy. Both sides are not happy. That's a good settlement. Because jab do parties walk out of a settlement thinking that I gave in too much and the other side I gave in too much, that means
it was the right kind of settlement. Okay. So this is that new happens. thing. Yeah. ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੀ ਹੈ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਕੇਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਬੈਸਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਨਾ ਹੋਣ ਤੇ ਕੇਸ ਜਿਹੜਾ ਆਊਟਸਾਈਡ ਦਾ ਕੋਰਟ ਸੈਟਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਹੀ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤੇ ਕੇਸ ਬਾਹਰ ਸੈਟਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਕੀਲਾਂ ਕੋਲ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਸਿੱਖਦਾ ਹੀ ਆ। I would correct कि दोनों पार्टी कभी satisfy तो हो ही नहीं सकती। अगर एक so in a settlement अगर एक बंदे नू लगे कि I've completely, I'm very happy because I got everything I needed, and the other side, I completely did not get anything I needed. I'm very disappointed. It's not a good settlement. Okay. Settlement means dono side ne kuch given kitta hai on the plate to make this resolve. Sacrifice right? thoda So that's why I say a good settlement is when both sides are a little unhappy. Yeah. ਅੱਛਾ ਜਿਵੇਂ ਅੱਜ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਰਿਫਿਊਜੀਜ਼ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਰਹੇ ਨੇ। ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਰੈਕਰਡ ਨੰਬਰ ਦਾ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ, ਇੰਕਰੀਜ਼ ਆਇਆ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ ਇਦਾਂ? Multiple reasons. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਾ ਜੋ ਹੈਗਾ ਕਿ Canada is a signatory to United Nations Human Rights Commission. And not only Canada, any country in the world, अगर तुसी ओदे doorstep ते आ जाओ and बोलो कि मैनू अपनी home country में वापस नहीं जा सकता क्योंकि मैनू अपनी life दी safety दा concern है, I'm concerned for the safety of my life, then that country has to consider your refugee claim. Now, कुदरती ये हैगा कि Canada is when you're resettling a refugee, what are you looking? When a person is coming and uprooting from a home country, तो वो new country जा रहा है, वो की देख रहा है कि मेरी resettlement कितने easy होएगी. Now Canada is a home to many immigrants. It's a multicultural society. So वो बंदा जो आएगा at Canada doorstep for making a refugee claim, ओदे लिए Canada is one of the best places to resettle. Easy भी है? Easy, yes, but at the end of the day, yeah, anyone can make a refugee claim, right? Okay. As long as you're eligible to make a refugee claim. ਅੱਛਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਹੋ ਰਹੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹੋਰ ਕੰਟਰੀਜ਼ 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ? ਹੋਰ countries 'ਚ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ हैं. For example, if there are people like, again, we have heard, if somebody is in Palestine or Syria, there are a lot of refugee claims being made also in France, in the UK, but Canada for some reason is is still not, uthe jobs leni aukhi hai, resettlement still is a concern, but I think Canada provides a perfect resettlement grounds for people who are actually in that, because dekho tusi apni home country jithe tusi कितने साल रहे हो उतो uproot होकर अपनी फैमिली नाल आ रहे हो, so you want to be in a place where you have your own kind of people. अपने वर्गे. So for example कोई इंडिया तो आंदा है, so he will prefer Canada over another country because Canada च अपनी इंडियन भाईचारा बहुत हैगा, they will help, they know that they have family away from home, so it becomes a choice. Almost कि Canada becomes a choice. Yeah. ਕਿਹੜੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗਰਾਊਂਡਸ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ? ਦੇਖੋ now refugee is a simple word. So refugee ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ, ਉਹ ਰੈਫਿਊਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸੇਫਟੀ ਲਈ ਕੰਸਰਨ ਹੈਗਾ, that person can make a refugee claim. Now ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ refugee claims ਹੁੰਦੇ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ convention refugees, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ person in need of protection. ਜੋ convention refugees ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਹੈ recognized people who have recognized ground of persecution for if you're part of a certain race, certain nationality, perfect example of that would be people from Syria, the Gaza, Palestine now. These are people that will come under automatically a category of convention refugees. In our well recognized grounds for persecution hegi hai, and it's recognized by the Geneva Convention. So OI category. Duji category hai person in place of in need of protection. Jidan the word says person in need of protection. ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ ਐਂਡ ਉਹਦੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਸਟੇਟ ਅਥਾਰਟੀ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਲਈ ਥ੍ਰੈਟ ਹੈਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਰੂਅਲ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਤੋਂ ਥ੍ਰੈਟ ਹੈਗਾ, that is a person that will qualify as a person in need of protection. ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਕਾਫੀ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, and again that will go into
you know, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਇੰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਇਆ, and it's very obvious, it's all over the news, the political climate between India and Canada has changed quite a bit. And India also, the political regime has changed quite a bit. So things have happened where people feel that the state authority may not be able to protect them if they have a certain ideology. Then those are the kind of cases that is supporting the new kind of applications. But also, I think what is also happening is it's a choice of last resort that people are using. So वो भी काफी हो रहा है. So again, it's difficult to say कि कौन genuine है कौन नहीं हैगा. But definitely ਤੁਹਾਡਾ जो question ਦਾ answer हैगा, increase of number of applicants for refugee have increased from India in the past couple of years. ਕੀ ਕੈਨੇਡਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੈਫਿਊਜੀਜ਼ ਆਉਣ? ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਕੈਨੇਡਾ ਮਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ, ਹਾਂ, if it's a genuine refugee, ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ ਚੋਇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਕੈਨੇਡਾ as part of a signatory of United Nations High Commission will have to accept a genuine refugee. ਅੱਛਾ, right? ਇਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇੱਕ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੁੱਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਇਸ਼ੂ ਨਾਊਅਡੇਜ਼ ਨਾ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ. ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰੈਫਿਊਜੀ ਆਉਣੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਰੈਫਿਊਜੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ. ਨਹੀਂ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ. The rules for applying for refugee, you know how currently ਕੀ ਹੈ system? Currently ਕੋਈ ਵੀ within Canada, as long as ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਾਂ lady ਨੂੰ ਜਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ removal order ਨਹੀਂ ਹੈ, is not subject to removal order, ਕੋਈ ਵੀ within Canada refugee application ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ. But what Canada can do in the future with rules changing, ਕਿ they can give you specific timeline when you come to Canada to see X amount of time frame ਦੇ within ਹੀ refugee application ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ. This is all I'm predicting. ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੋਈ law ਨਹੀਂ ਹੈ. ਹੁਣ ਕੀ ਟਾਈਮ ਆ ਵੈਸੇ? ਹੁਣ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ 'ਚ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ? Anytime until you are the preconditions to it ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾ refugee claim ਨਹੀਂ apply ਕੀਤਾ, this is the first time you are applying for it, ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲਾ claim refuse ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ you are not subject to a removal order. Very important, people forget that. The minute you are subject of a removal order, you cannot apply for refugee. That means ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਦੇ ਆਰਡਰ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਓਕੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਡੈਪੋਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕਾਰਨ ਹੋਣ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਰੈਫਿਊਜੀ. ਓਕੇ, ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਨਾਟ ਯੂ ਨੋ, ਜਿੱਦਾਂ ਬੋਲਦੇ, ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਕਮ with clean hands, like ਤੁਸੀਂ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ you are subject of you know criminal case in exactly ਉਹ ਵਾਲੇ cases ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ human rights crime ਕੀਤੇ ਹੋ, those are the people who will not be eligible to make a refugee claim. ਓਕੇ, ਪਰ ਕੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਿਲ ਉਹਦੇ ਲੂਪ ਹੋਲਸ ਨੇ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ, ਬੜੇ ਭਗੌੜੇ, ਬੜੇ ਵਾਂਟਡ, ਹੋਰ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਸਟੇ ਲਈ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਲੈ ਲਈ ਫਿਰ? loopholes, ਕਿਸ ਸਿਸਟਮ 'ਚ loopholes ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ. when you have a system, there's always loopholes. However, ਉਹ ਜੋ ਬੰਦੇ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਭਗੌੜੇ ਹੋ ਕੇ, unless there is a basis, ਦੇਖੋ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਕੇ ਭੱਜ ਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਥਰੂ ਹੋਏਗਾ ਐਜ਼ ਅ ਰੈਫਿਊਜੀ. ਓਕੇ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵਾਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਥਰੂ ਹੋਏਗਾ ਐਜ਼ ਅ ਰੈਫਿਊਜੀ. ਬਟ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜੈਨੂਅਲੀ, ਇਫ ਯੂ ਵਰ ਸਬਜੈਕਟ ਟੂ ਲਾਈਕ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਨੂੰ ਬਿਲੀਵ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਸੈਕਟ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉੱਥੇ ਧੱਕਾ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਪਾਤਾ, ਰਾਈਟ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਸੀਕਿਊਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੌਰਚਰ ਕਰਤਾ. ਉਹ ਵਾਲੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਯੂ ਕੈਨ ਅਪਲਾਈ, ਬਿਕਾਜ਼ ਨਾਓ ਦ ਸਟੇਟ ਅਥਾਰਟੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਬਟ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਪ੍ਰੂਵ ਇਟ. ਓਕੇ, ਸੋ one thing I'll say, anyone can apply for refugee, but refugee jo assessment hundi hai, that is why we have the refugee protection division, we have the refugee appeal division. Oh case nu assess karda hai ki basis of claim ਹੈਗਾ, ਉਹ claim supported by evidence ਹੈਗਾ, ਬੰਦਾ credible ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ inconsistencies ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ on a complete balance of probabilities, the minister will say fine, this is a refugee claim supported, and ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ permanent residence ਮਿਲਦੀ ਹੈ. But ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ just refugee claim ਕਰਤਾ, you have no story, you have no evidence to support, ਤੁਹਾਡੀ story ਬਾਰ-ਬਾਰ change ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ,
inconsistencies aa rahi hain, then that will affect your refugee claim. And that's why I say it's better to talk to a lawyer and go through it with proper advice, because ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, you are consistent with that information that you're bringing forward, not keep changing your information. ਅੱਛਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਜਣਾ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਇੱਥੇ, ਕੋਈ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ, ਕੋਈ ਓਪਨ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਆਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਬਾਉਂਡਡ ਪਰਮਿਟ ਤੇ ਆਇਆ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਰਿਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ? Anyone who has a genuine fear of persecution, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਪਣੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਖਤਰਾ ਇਕੱਲਾ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇਬਰਸ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਰਿਲੇਟਿਵਸ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ, ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, but the state authority cannot protect you. Now, for example, just a perfect example, agar somebody is from let's say India, है ना, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨੇਬਰ ਨਾਲ ਉਹ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬੋਲਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮੇਰਾ ਨੇਬਰ ਮੈਨੂੰ I have safety concerns from my neighbor, ਮੇਰੇ ਨੇਬਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਰ ਦੇਣਾ, ਤੂੰ ਵਾਪਸ ਆਇਆ। But that is not the basis for a refugee claim, because the state authority will be able to protect you. That's why you have a system in place. However, now agar wo neighbor bahut powerful hai, wo khud government ch hai, okay, state authority ਉਹਦੀ ਸੁਣਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਬਟ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਰਜਿਸਟਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਪਾਵਰਫੁਲ। then you have a basis to make for a refugee claim, but also ਇੱਦਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ for example ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਨਲ ਫਲਾਈਟ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਬਾਕੀ ਪਾਰਟਸ ਆਫ ਦ ਕੰਟਰੀ ਬੈਂਗਲੌਰ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ that threat travels with you to even Bangalore. The state authority will not be able to protect you in Bangalore also. So us situation you have a refugee claim. So again, it really depends upon the socio-economic situation of a country, and your personal hona chahiye. ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ, ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਉਹ ਪੱਕਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ, ਕੀ ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਦੀ ਆਪਣੀ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਜਾ ਸਕੇਗਾ? Very, very difficult, because you have the whole basis of making a refugee claim is कि मैं home country मैं वापस गया ਤਾਂ it's a threat to my life. ਮੰਨ ਲਓ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਥ੍ਰੈਟ ਸ਼ੋ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੁਣ, ਜਾਂ ਉਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਪਾਵਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਨੇਬਰ ਆ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆ, ਭੈਣ ਭਰਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੋਈ, ਫਿਰ ਉਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ? If you get the visa for that country. Okay. Yeah. So let's say for example, again I'm going to take an example of India, for example, है ना, because now you have become a Canadian citizen after making a refugee claim, you still have to apply for a visa to go to India. So visa whether Indian government की discretion च है कि whether, because they will give you a visa or not. Okay, ਜੇ visa ਮਿਲ ਗਿਆ then you're safe. Then you can go. Then you can go. ਪਰ ਕਈ ਇਹਦੀ ਕੇਸਿਸ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਾਸਪੋਰਟ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਡੀਅਨ ਹੀ ਆ, ਰੈਫਿਊਜੀਜ਼ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਪਿਛਲਾ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ? ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਲੇਮ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਸੀਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਦੇ ਵਿਲ ਟੇਕ the passport under their possession, CBSA. ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਹੋਮ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ? Only if you, okay, now let's say ਤੁਹਾਡਾ refugee claim refuse ਹੋ ਗਿਆ, right? So what happens is ਜਦ ਤੁਸੀਂ refugee apply ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਜਦ eligibility form ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ they said okay you can process your refugee claim, ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ conditional removal order ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ। conditional removal order ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ refugee claim refuse ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, then ਇਹ ਜੋ removal order ਹੈ ਇਹ effective ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। Okay. Right? Now let's say ਇਹ ਸਾਰੇ process ਨੂੰ 5-6 ਸਾਲ ਨਿਕਲ ਗਏ ਹਨ ਤੁਹਾਡੇ refugee claim, because refugee claim ਦੇ ਵੀ ਕਾਫੀ process ਹੈਗੇ. It takes on an average 4 to 5 years for a refugee claim to be processed in Canada with all the appeals. So let's say ਤੁਹਾਡਾ removal order effective ਹੋ ਗਿਆ 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ, but ਤੁਹਾਡਾ passport expire ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ. So you do not have a travel document to go back to your home country unless your home country issues you a travel document. Okay. Now, many people get caught up in this because let's say ਤੁਹਾਡਾ passport expire ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੋ embassy ਹੈ home country ਦੀ is not going to issue you a passport or a travel document to be, you know, to go back, because ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ refugee ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਆਪਾਂ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ travel document. You're stuck here. ਅੱਛਾ,
So then really, you don't have a travel document. Canada has to send you back to the home country. They can't just, throw you out of the country. So what do you do? So people have to consider very seriously about the consequences. A light decision nahi hai. People have to think very seriously ki refugee claim means also the fact that you may tie your connections with the home country forever. young ਬੱਚੇ ਕਈ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪੜਤਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਕੌਨਸੀਕੁਐਂਸਿਸ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਈਜ਼ੀ ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਅਸੀਂ ਰੈਫਿਊਜੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਸੋਚ ਕੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇਹ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਕਲੇਮ ਕਰ ਦਾਂਗੇ, ਪਰਮਿਟ ਮਿਲ ਜੂਗਾ, ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਬਾਉਂਡ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ। ਤੇ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ 5-6 ਸਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਪਨ ਪਰਮਿਟ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਪ੍ਰੋਸੈਸ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਾ ਓਪਨਲੀ। ਕਿ ਸਿਰਫ ਉਨੀ ਕੁ ਸੋਚ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਗੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿ ਕੰਮ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜੂਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ? Again, know your options. There are there's 60,000 ways in the immigration rule book to come to Canada. Use the proper, talk to a lawyer, get advice, know the consequences. Because dekho, if you are, 5-6 saal baad tonu agar you're stuck in this, your parents are there, some people have their children there in India, and ਤੁਹਾਡਾ refugee claim refuse ਹੋ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ travel document ਨਹੀਂ ਹੈ, you are in a very difficult situation. You ਕੱਲ ਨੂੰ citizen ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ ਪਿਛਲੀ family ਨੂੰ, immediate family ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਸਕਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਉਹ permanent resident ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੀ family ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਸਕਦੇ, immediate family member ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਸਕਦੇ। So permanent resident ਤਾਂ ਹੀ ਮਿਲੂਗਾ ਜਦ ਤੁਹਾਡਾ refugee claim approve ਹੋਇਆ। Then you can apply for permanent residence, and then you can also apply for permanent residence for your immediate, your spouse and your children from within that country, from home country. ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੜੇ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜੈਨੂਅਨ ਕੇਸਿਸ ਹੁੰਦੇ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਵਿਆਹ ਦਾ ਕੇਸ ਬਹੁਤ ਜੈਨੂਅਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮਤਲਬ 30 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਦੂਰ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ 30 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਲਾਇਰ ਨੇ ਮਤਲਬ ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਵਾਇਆ, ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਹੋਈਆਂ। ਜੈਨੂਅਨ ਮੈਰਿਜਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਪ੍ਰੂਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੋਲ ਕਿ ਜੈਨੂਅਨ ਨੇ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਲੈ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਓਕੇ, ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲੀ ਰਿਵਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਫਾਈਲ ਨੂੰ। ਆਫਿਸਰ ਨੇ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਫਿਸਰ ਨੇ ਨੈਗੇਟਿਵ ਡਿਸੀਜਨ ਦਿੱਤਾ, ਡਿਸੀਜਨ ਨੂੰ ਰਿਵਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅਪੀਲ ਕਰਕੇ IAD ਤੇ ਲੈ ਗਏ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਪੀਲ ਡਿਵੀਜ਼ਨ, ਉੱਥੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਧੱਕਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਮੇਰਾ ਐਵੀਡੈਂਸ ਰਾਈਟਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਸੀਡਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਯੂ ਹੈਵ ਅ ਰਾਈਟ ਕਾਲ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ। ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਹੁੰਦਾ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ 'ਚ, only federal court and federal court judicial review jad hunda hai, so agar successful judicial review hai to toda jo previous decision hai onu cancel ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ and new immigration officer ਨੂੰ ਜਾਂ visa officer ਨੂੰ redetermination ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ judicial review ਹੈ। so judicial review will not change the decision for you, but it will say ਹਾਂਜੀ ਇਹ officer ਨੇ ਗਲਤ ਕੀਤਾ, ਇੱਥੇ officer wrong ਸੀ, it's an unreasonable decision, it will go to another officer for redetermination। ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਥਰੂ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਦੇ ਥਰੂ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਲੰਘੇਗਾ ਉਹ। exactly now I would say in my experience ਜੋ genuine cases ਹੁੰਦੇ ਹੈ, at least 50% of those genuine cases ਜਿੱਥੇ ਧੱਕਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹ settle ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਓਕੇ, ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੇਸ ਸੈਟਲ ਕੀਤੇ, ਕਿੰਨੇ ਕੇਸ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੀਤੇ ਨੇ? I do an average of maybe 200 cases a year. So मैं पिछले 12-15 सालों तो practice कर रही हूँ. So it's been a lot of cases. Thousands cases. Yeah, thousands of cases I've done. And I would say that I know when I look at the file most likely which cases will go through, which will not. Now, interestingly, जो तुसी topic शुरू किया कि देखो problem की है, it's a system. It's a system, and that system is overflooded. ਇੰਨੀ applications ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ processing ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, and processing cannot keep up. It's very difficult for an officer. So as a result, ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਪਹਿਲਾ, for example, visitor visa ਕਿਸੇ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਪਹਿਲਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ, officer ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਪਹਿਲਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋਇਆ, ਚਲੋ ਉਹਨੇ ਦੇਖਣੀ ਨਹੀਂ ਫਾਈਲ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ, ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਰਾਈਟ। ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਚੀਨੂਕ, artificial intelligence system use ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ by immigration. So what happens with that artificial intelligence system, ਉਹ ਬਸ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ criteria meet ਹੋ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ really
ਅਸੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਫਾਈਲ, ਉਹ ਕੇਸਿਸ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇਖਿਓ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਰ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚੋਇਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਟ ਟੂ ਡੂ ਅ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਿਊਮਨ ਸੈਂਸ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿ ਉਹ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰ ਸਕੇ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਦੋ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਅਪਰੂਵ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਹੈ ਕਿ ਆਫਿਸਰ ਨੇ ਐਵੀਡੈਂਸ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਨਰੀਜ਼ਨੇਬਲ ਡਿਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 10 ਐਵੀਡੈਂਸ ਪ੍ਰੂਵਿੰਗ ਯੋਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, 2 ਐਵੀਡੈਂਸ ਬਟ ਆਫਿਸਰ ਨੇ ਉਹ 10 ਐਵੀਡੈਂਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੰਸੀਡਰ ਕੀਤਾ, 2 ਮਾਈਨਰ ਇਨਕਨਸਿਸਟੈਂਸੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਐਂਪਲੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਤੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਇਟਸ ਨਾਟ ਅ ਜੈਨੂਇਨ ਫਾਈਲ। ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ 'ਚ ਦੇਖਣ ਲਈ ਮਿਲਦਾ, ਬੋਲਤੇ ਯੂ ਵਿਲ ਨਾਟ ਲੀਵ Canada after the end of your work permit. That's why we are not giving you a visa. Or you're here for a better lifestyle. Okay. These are not the basis for you to refuse the case. Everyone comes for a better lifestyle to Canada. Everyone comes here to make money. Yes. ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਚੈਲੰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, absolutely. ਕਿੰਨੀਆਂ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਲੈ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ? In my view, first rejection, and if you have a basis, you should apply for judicial review. Right after the first rejection? Yeah. ਨਾਲੇ ਮੋਸਟਲੀ ਵੈਸੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਫਸਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋਣੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਕੇਸ ਬਹੁਤ ਕੰਪਲਿਕੇਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, 5-6 ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕੀ ਐਵਰੇਜ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ? See, I work, I've generally seen everywhere, all spectrum, right? But ek do rejection se baad they do. But my concern is loਕਾਂ ਨੂੰ judicial review ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, awareness ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ even ਜੋ consultants advice ਜੋ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਕੀ process ਹੈਗਾ। ਇਹ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, consultants ਤੇ lawyers 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਲਾਇਰ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਦੋ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਨਾ। ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ। ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਹੈ, ਉਹ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਕਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਅ ਲਾਅ ਸੋਸਾਇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਟੂ ਡੂ ਅ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ। ਤੁਸੀਂ ਫੈਡਰਲ ਕੋਰਟ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਸੋ ਉਹ ਲੈਟਸ ਸੇ ਕਿਸੇ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫਾਈਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕੇਸ, ਬਟ ਦ ਚਾਂਸਸ ਆਫ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਆਰ ਮਚ ਹਾਇਰ ਬਿਕਾਜ਼ ਅਗੇਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਪਹਿਲਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਦੂਜੇ ਆਫਿਸਰ ਨੇ ਕੁਇਕਲੀ ਰਿਵਿਊ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਚਲੋ ਜੀ okay, they will, you're kind of pre-biased, and that's not how it should work, but ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ human। ਜਿੰਨੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਉਸ ਕੇਸ ਨੂੰ ਕੋਰਟ 'ਚ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? No, judicial review ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਹੈ is only specific to that rejection. Okay, ਇੱਕ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। So you have timelines. So let's say ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ideally we tell, because ਅੱਜਕੱਲ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਵਿਦ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿੰਗ ਜੋ ਆਊਟਸਾਈਡ ਕੈਨੇਡਾ you have 60 days, but ਹੁਣ the way after especially the COVID, most of the processing is happening within Canada. ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਨਰਲੀ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਬੋਲਦੀ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਹੈ within 15 days you should apply for judicial review. Within 50 days? 15 days. 15. Amazing. 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ judicial review ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। Yeah, and there is some because let's say consultant ਕੋਲ refusal letter ਆਈ ਹੈ, by the time ਤੁਹਾਨੂੰ communicate ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ 'ਚ 2-3 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋਰ ਲੱਗ ਗਏ। So it's from the date you became aware of the refusal, ਉਹ ਤੋਂ 15 days applicant ਨੂੰ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਮਹਿੰਗਾ ਹੁੰਦਾ judicial review ਲੈਣਾ? It's not that expensive. Judicial review is basically I'll talk about judicial review. Judicial review 'ਚ new evidence ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। Okay, ਜੋ evidence ਤੁਸੀਂ submit ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ file ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ basis ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨੁਕਸ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ proper ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, officer ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਕੀਤਾ। So judicial review it's not as expensive as some of the initial processing. Okay. Yeah. So rather than ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਲਿੰਗ ਲਾਓਗੇ, ਖਰਚਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆ। ਹਾਂਜੀ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੈਕੰਡ ਟਾਈਮ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ, ਸੋ ਬੈਟਰ ਨੋਟ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਨੂੰ ਹੀ ਜੇ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਕੇਸ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਫਿਕਸ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਉਹਦਾ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਲੈ ਕੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੈਕੰਡ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਮਤਲਬ ਐਕਸਪੈਂਸ 2-3 ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਆਉਣਾ ਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੇ ਵਾਪਸ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਰੀ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਏਗਾ। ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ। ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਜਦ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ 'ਚ ਵਾਪਸ ਫਿਰ ਆਫਿਸਰ ਕੋਲ ਰੀਡਿਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ ਲੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ there are almost 80 to 90% chances your case will not be refused on the same reasons. Okay. Right? So new reason karke refuse kar do alag gal hai, but 80 to 90% chance of success is there. Okay. After it goes forward. ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਜਨਰਲ ਕੁਐਸਚਨ ਆ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰ ਲਓ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਡਰ ਕੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸੇਫ ਜੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਫਾਈਲ ਲਾਈਏ। ਕਿ ਲਾਇਰਸ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਫਾਈਲ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਲਾਇਰਸ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਨੇ? And the benefit of a lawyer is because
lawyer knows ਜਿਹਨੇ judicial review ਕੀਤਾ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ basis ਤੇ refuse ਹੁੰਦੇ cases ਮੈਂ for example ਅਗਰ ਮੈਂ ਕੋਈ file ਕਰਨੀ ਹੈ even let's say it's a work permit application or spousal ਮੈਂ ਆਪਣਾ case ਉਹਦੇ accordingly thorough ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕੱਲ judicial ਅਗਰ refuse ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ I know I have enough evidence to fight a judicial review so ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ case present and obviously as now I'm not consultants have their own expertise but as lawyers we know the law, we can apply the law, we can submit the law. This is the standard how it should be reviewed. Better presentation of the case. कई बार presentation च भी गड़बड़ हो जाती है because देखो जो officer है वो busy है. There are 10,000 cases he has to process. ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪਣਾ case ਅਗਰ properly package ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ submission ਦੇ through proper evidence ਸਮਝਾ ਕੇ present ਕਰੋਗੇ versus ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ necessary documents ਕਰਕੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ file ਦੇਤੀ. So the officer who has a proper presentation of the evidence ਉਹ case ਜਲਦੀ ਸਮਝੂਗਾ and the chances of success are higher. ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸਿਸ ਨੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕਲੀਅਰ ਹੋਗਾ. ਤੁਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਐਗਜ਼ਾਮ ਅਗਰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਆਨਸਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੂੰ the chances of your higher percentage is higher. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਬਸ basic points ਹੀ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ and not explaining then your grading is going to be accordingly, right? So basically ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਹਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਰਜਨਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਦੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਹਸਪੀਟਲ ਪਰ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ and also because we have years of experience and we understand how the judiciary works like how to present the case so ਬਹੁਤ ਇਹ ਛੋਟੀ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ but important ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ no thank you so much for your time ਅੱਜ refugees ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ judicial reviews ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਕੁਝ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਨਵਾਂ ਵੀ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਬਾਕੀ ਹੋਪਫੁਲੀ ਹਰ ਇੱਕ ਕਲਾਇੰਟ ਦਾ ਕੇਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਆ ਇਹ ਸਿਰਫ ਕੁਝ ਜੈਨਰਿਕ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਬਾਕੀ one on one ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਿਟੀ ਲਾਅ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ you'll give your best services there. Absolutely. Hanji, thank you so much and thank you so much for opportunity because there's simple topics again but they are relevant. People are always confused why should we go with this judicial review ki hunda hai and I think most people that I meet they don't understand what judicial review is so it's a very very helpful topic to see leke aaye ho. ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ 'ਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਥੋੜਾ ਪਰਦਾ ਜਿਹਾ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦੀ ਕਾਫੀ ਘਾਟ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਜੈਕਟ ਹੋਏ ਕੇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਆ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਪਲਸ ਨੇ ਉਹ ਇੱਕ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨਸ ਆਈ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੇ ਕਈ ਸਾਲ ਕਈਆਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੂਰ ਕਿਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੋਈ ਐਕਸ ਸਰਵਿਸਮੈਨ ਆ ਕੋਈ ਕੁਛ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀਜ਼ਾਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੇ ਵਿਜ਼ਟਰ ਵੀਜ਼ਾ ਜਾਂ ਸੁਪਰ ਵੀਜ਼ਾਸ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ Yes, and a very important point. ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ mandamus applications. Judicial review ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ because ਕਿਸੇ ਨੇ let's say ਤੁਸੀਂ example ਦਿੱਤਾ husband wife separated and ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ countries 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ 6 ਸਾਲ ਤੋਂ file process ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ decision ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ right ਤੁਸੀਂ follow up ਕਰਕੇ ਥੱਕ ਚੁੱਕੇ ਹੋ there's nothing that is coming then you can file a judicial review and mandamus ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ courts ਦੇ through you're asking ਕਿ ਇਹ case ਨੂੰ process 2 ਸਾਲ 'ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਫੋਲੋ ਅਪਸ ਕੀਤੇ ਕੇਸ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋਇਆ ਰਾਈਟ ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਬ੍ਰਿੰਗ ਅ ਮੈਂਡਮਸ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਥਰੂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਲ ਰਿਵਿਊ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰਨ ਲਈ ਬਟ ਆਈ ਆਲਸੋ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸੇ ਵਨ ਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਲੋਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੈ ਲਾਇਰਸ ਆਰ ਮੋਰ ਐਕਸਪੈਂਸਿਵ ਦੈਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟਸ I tend to differ on that. I think it's better to get good advice first go and that will save you a lot of money in the long run but also ਇੱਦਾਂ ਇੱਕ perception ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ we are there to provide legal services based on our expertise and ਸਾਡੇ rates are competitive rates ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ we are charging X number times 5 times more than a consultant ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁਛ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਵਕੀਲਾਂ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਹੀ ਵੱਡਾ ਆ ਉਹ ਆਮ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ but that's why I wanted to clarify that because ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕੀ ਡਰਦੇ ਹੈ ਲਾਇਰ ਇੰਟੀਮੀਡੇਟ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਦੀ ਅਗੇਨ no questions is a dumb question we are here to provide our legal expertise ਹੈ ਨਾ so ਇਹ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ thank you so much ਪਨੀਤ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤੇ thank you so much for all the information thank you so much Jogran ji thank you so much ਸੋ ਇਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਿਟੀ ਲਾਅ ਗਰੁੱਪ ਤੋਂ ਪਨੀਤ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਰਹਿ ਗਏ ਹੋਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਕੇ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਜੇ YouTube ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਉੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਵਾਲ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਜੋਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਕਾਲਾ ਨੂੰ ਦਿਵਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ TV ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ